Jeno tini oro Tulashikhar RD block o tini kwtal block vice chairman wngmani, nini khao tini bobo hai ma tongkha? Abo to belai kaham kok, chini media person no, tamoni hinkhai kisa somoi komo chwng oro chini BAC vice chairman mamani belai kheno nangkukmani karon hinkhai ang chesta khainai joto pore chini Sabis Asrambari ni 23ta panchayat no bahai khe chini jonogonni develop khaimannai ba nijini manthai no bahai khe kuchuk ri manai onek kwrwi borok tongo, oborok no chwng samungo thangnai ba ang onek chai tongnai. Je 4.5 bosor kawi thangkha ba 4 bosor, je samung BJP IPFT jot sorkar wng tongmani jorao je puila BAC chairman oro wngwi tongnai je Pradip Debbarma Tulashikhar RD block o, je aboni yagulo tak 4.5 bosor kaithamani yagulo Tulashikhar RD block o nono tini vice chairman kwtal rimani, aboni reason tamo wngwi nono tini vice chairman rikha na o jagao, abo khe nwng sai de man? Abo to samung bobo haini bisingtwi rogo abo rijak khna. Tam sanai chini upor moholni abo siddhanto abo, jokhon te borok ano oro chini Tulashikhar RD block borok ano naikolna rikha kisa somoi komni bagwi ang chai tongnai chini public rokno bahai khe sothik mote je dabi daba rinani chesta khainai ang. Kwbangma jaga chwng nugo je tabukbo onek jagao lama hamya rok aborokno chwng nainai, twi jaga maya rok aborokno chwng Nini tabuk main bwskangni naharmung, nini puila nini tabuk yak phologwi nini samung tangmung, nwng tabuk je abo hai lama naharmani nini prothom nini samung bobono tangna rok nini luku jonsongkhani bagwi bobono samung chengnai nwng puila prothom nini bobo naharmung. Ang prothom samung chengnai bo jagao chini Tiprasa bosong chini Tulashikhar RD block o jara public tongnai bo samung chaya. Plus ang niji bo nainai ba kebo mwrwi jagao kuno problem lama hamya, kuno bridge hamya ba kuno ekta gorib borok chukjaya, oborokno chwng chubanai. Plus iko amoni lama rok hamya nai chwng je jaga twi rok maya borok kuchungnai kebo government ni sabo je facility maya wng tong aborokno chwng ekhriknai ang first aborokno kam naikolnai. Nini sinimung khe? Ani mung Sutambor Debbarma, ang tabuk kwtal oro Tulashikhar RD block ni vice chairman, orthat Bharatiya Janata Party ni ang Sabis Asrambari Mondol ni Yuba Morcha president. Hambai.